Oo. Fuh. Nauru joka on mentalist nagu... Ma alas pisin püksi kohe appi. Sühelesin kuulajale välja 3 korda tunniajast teraapiat. Ma saan mingi südame raban, see nii brusaunas käes. Ora, see peab kursaama, jah. Jam. Oo. Fuh. Tere. Ja tere tulemast tagasi minu kanalile. See nädal on meil midagi teissugust plaanitud. Teoreetiliselt see on ikkagi vlog, täpselt sama asi. Ma näitan oma päeva ja jagan oma mõtteid. Aga see nädal podcastis tuleb meile külla terapeud. Ja me mõtlesime, et äge oleks see nädala kontseptsiooniks teha 100% realistlik vlog või nii-öelda real vlog. Ja mida sendast kujutab on see, et see ei tähenda, et ma nüüd hakkan igas klipis siin, ma ei tea, vinguma või nutma või mis iganes. See on selline äge kontseptsioon proovida teha nagu 100% realistlik vlog, kus igas klipis sa nagu tood killuke rohkem päris elu teieni, kui ma tavaliselt teen. Sest paratamatult ma proovin need vlogi ikkagi põnevad hoida, ikkagi lõbusad hoida. Vabandust, ma ei saa, Laura. Sa oled nii tõsisin. Laura joga on rentalist nagu üks väikene story time, mida ma teiega kiirelt jagada võin, mis läheb realistliku vlogi alla, on, et tegelikult pidi meil täna hommikul veel üks salvestus olema. Meil oli plaan filmida hästi palju ette ja siis meil see nädal oli 2 salvestust, siis täna hommikul ma ärkasin rest kell 8 sellepärast, sest ma olin üli stressis ja siis see külaline helistas, et tal tõsis palavik öösel ja ma ei saanudki salvestada. Ja siis ma olin paratamatult vaba päeva, kui ma olin üli stressis, ma olin üli väsinud. Üldse see nädal on olnud mega keeruline. Mu silmad on arvatavasti endiselt paistes sellest, kuidas mul ei lõhtul mental breakdown oli. Been there, done that, on ju. Ja mul on tunne, et see episood ei saaks paremal ajal tulla. Nagu see on nii sobilik praegu. Ma rääst loodan, et ma ei hakka omme nutma seal episoodis. Sest kui see külaline kas või puudutab midagi sellist, et Maria, kuidas sul läheb, siis ma rääst mingi... Esimene task podcasti episoodiks prepareerimisel on tehnika valmis panemine. Kõik kaamerad tegelikult on mul laetud ja see kaamera ka, et sellega on chill, sest ma ju olin valmis täna podcasti minu salvastama. Ja nüüd järgmine see on outfit. Sellega ma olen Laura endale appi võtnud, sest ta on ilmselgelt minu fashion guru ja... Ootake! Kusus ma panen alati niimoodi tegema, ma panen siia varrukette panema, siis läheb valgus palju paremaks. Realistic vlog check. Ja siis tavaliselt ma alati küsin Lauralt abi, sest ma ei oska ennast ise riietada. Ma igakord struggle nii freaking kaua enne, kui ma selle paik... Oh! Okei, nii. Mu point on, et ma ei pane meiki. Mina arvan, sa viisid midagi mugavad. Mida mugavad? Täna salastas pidi meil olema ühest nagu büroos, pintsaku, üli fancy outfitiga, mul kõik valmis mõeldud ja siis see ei olnud. Natuke kurb sellepärast, aga pole hullu. On üks mõte. Laural on üks mõte. See, aga nagu alla panna must pika varukatega. Mulle meeldib sinine. Sinine tundub nagu therapist. Ma panen vaatama, kas ma olen seda viimastes videotes kannud, sest... Ei ole, sellepärast on... Ma kantsin ühes tulevases seda. Nagu mulle meeldib kanduga mingi pika varukatega midagi. Sul on mingi sweatshirt nagu õlgadel. Mina mõtsin ka selle peale. Laural mõte töötab. Ma lähen käin vahepeal vetsus, ma arvast pissin püksi kohe appi. Alati, kui ma küsin Lauralt nõu, ma saan maailma parimat nõu. Me saame kõik läbi mõeldud ja mul on väga tunne. Ja kui te mõtlete nüüd, et Maria, teed siin realistliku vlogi ja siis planeerid nagu mingi rohkem kui õhtu enne ma outfiti, siis ei, ma ei tee seda tavaliselt. Ma võib-olla lähen tõnud oma boyfriendi juurde. Point being, seda ei juhtu tihti, aga kui ma veel õhtu enne salvestust pole kodus, siis seda enam ma pakin alati kõik asjad kokku, ma võtan kaamerakoti, ma võtan selle mingite mõne näoasjadega, aga nagu ma ütlesin, meiki pole vaja teha, homne päev tuleb lihtne ja nagu see on see, kus ma suudan salvestu kõige rohkem nautida, kui need ei võta mult liiga palju sellist väikest asjade peale mõtlemist. Kui ma juba olin on a roll nende realistlik asjadega, mida tavaliselt
tavalist vlogi vaadatest võib-olla ei pane tähele, on see, kui palju vlogid võtavad ette planeerimist. Ma kirjutan suhtihti notesidesse, mida me teeme. Me üritame täiega mingi, siin ma olen intro teinud, siin ma ei ole veel teinud, siin ma olen filminud, siin ma ei ole, praegu ma olin mingi, okei, ärme hakka ütlema, et me lähme poodi, lihtsalt kattime autosse. Ja kui ma tunnen, et jooksvalt me tegelikult räigelt palju... Nagu on sellist mingi ülilambis planeerimist, siis tuleb loomulikult selline, et ma mingi istun maha ja mõtlen, kuigi seda on ka, aga nagu kui ma ikka vlogin, siis ma pole oma keskendu, ma pole oma aega ja mingi mõtlen hullut läbi, nii et kui see tundub effortless, siis südamest see ongi, aga realistikult tegelikult läheb täiega aega. See nurk ei ole perfektne, ma proovisin seda rooli panna nii madalale kui saab, aga see ei lähe enam madalamale. Super kiire auto haul teile, sest te kõik tahad täna rohkem car contenti, nii et siin me oleme. Mul on kõige realistlikum ja kõige igavam haul teile üldse. Ma olisin aptekist 3 pakki ibumentiini, sest mu kõhugraamid on hullud. Aga see on hea, kui mul on endal, sest näiteks homme mul just täna hakkasid ja kui ma nüüd homme lähen, siis on üli hea, kui mul on oma valu oikesti. Better safe than sorry. Ka väikene näomaskike sai kaasa võetud. Ma arvast olin kassas juba, ma mingi ma võtan rutu maskiga, sest homme on no makeup day ja siis on hea. Ja siis ma võtsin õhtuks väikese kevadlille küpsise. Alati kevadlille või valeeri küpsised on parim valik, kui sa tahad lihtsalt õhtul midagi snackida, nii et võtsime seda. Mida on minu kapist rääkinud? Jaa! Fun fact, ma nägin Diana Banana vist rääkis sellest ka korvama stooris. Kõik tüdrukud, kui te ei ole veel proovinud, kuidas see eestikeeles on menstruaal anum? Põhimõtteliselt nagu menstrual cup, organic cup. Organic cup on see brand, mille ma mina kasutan. See on parim lifehack päevadeks, nagu reaalselt, ma pean ütlema. Ma saan aru, et see on alguses hirmus, see vajab harjumist. Ma olen seda kasutanud äkki mingi, ma ei tea, mitu kuud juba, rohkem kui pool aastat juba. Ja ta vajas harjumist küll, et teda kohandada, võib-olla mõned peavad seda suurust vahetama või ma ei tea, kuju erinevaid proovima, aga see reaalselt muudab teie elu. Oh my god, kast see lõhnab. Minu realistlik thought selles klipis on, et proovi kõik organic cupi. Ma vannun, see muudab teie elu. 10 korda mugavam, sa võid 10 tundi järjest sellega olla, mitte midagi juhtu ja see ei liiki. See nagu kogub nii palju, et sa reaalselt ei pea. No, ta võib liikida sellest, kui sa algus ei tea nagu, kuidas see täpselt panna. Aga ma soovitan, organic cupi lähel olid väga head nagu juhised ka. Ma võin selle linki alleta, kuigi mulle ei jää meelda, aga seda on tore väelda ikkagi. Okei, Laura, su haul. Ma oisin tallase saiakesel 2 mangot. Mida mangoga tegema hakkad või mille jaoks mangod olid? Söömiseks, muideks. Aa, okei, ma ei tundnud selle peale. Ma nüüd lähen viskan Laura koju, lähen isama õhtut nautima. Uuesti. Laura mangot kukusid once again. Tere hommikust. Kell on nüüd 12 saanud. Ma olen põhimõtteliselt kohal meie tänases lokatsioonis. Ootan, et ka isa ka jõuaks. Mul on väga hullud kõhukrambid. Sellega ma olen hetkel maadelnud natuke. Aga õues oli nagu mega ilus ilm täna. Ja ma tunnen ennast suhteliselt hästi. Eile veel kirjutasin seda episoodi põhjalikumalt välja. Ja ma usun, et see tuleb hea. Ma loodan. Ja ma loodan ka, et me saame suhteliselt kärmelt tehtud, sest õppida on nagu räigelt palju täna. Aga ma üritan anda endast parima, et mitte minna stressi enne asjad üle, mida ma veel teha ei saa. Nii et see on minu hetkena update. Ma arvasti peaks võtma ka isaga ühendust küsima, kus ta on ja siit tõkke puu alt sisse saama. Tere ning tere tulemast kuulema Seinast Seina podcasti. Minul näiteks enne neid podcasti salvestusi, olenevalt muidugi olukorrast ja veidi see varieerub, aga reeglina alati vahetult enne, kui ma autos istun, sekund enne, kui ma pan välja minema ja kogu selle kompotiga algust tegema, mul tuleb alati see ärevus või mingid kahtlusmõtted pähe. Ja siis ütlesidki samamoodi, et enda on tegelikult vanad, see on põhineb su mingil eelmisel kogemusel või reeglina võib-olla mitte isegi eelmisel kogemusel, vaid kuskilt väga ammusest minevikust ja need ei kirjelda tegelikult praegust olukorda, mis oli minu mõelest jube nagu silmi avav. Et tegelikult nii ongi ja me võime vahel, et näiteks vaatame,
mis on sinu peas selline korduv mõte, vahel on hea neid välja kirjutada. Ja. Siis sa hakkad nägema neid korduv mõteid, eks ju, ja sa hakkad ka aru saama, kuidas see lahusus tegelikult toimub, eks, et vahel me siin enda sees ei oska ise ennast oma mõttest lahutada, aga kui me paneme need mõtted paperile, siis on võibolla lihtsam seda lahusust luua. Kui te panete kirja neid korduvaid mõtteid, mis võibolla on teid, no, teie enda suhtes juba destruktiivsed või sellised ennast kahjustavad või ise enda vastu olevad, et siis sa võid märgata, et need mõtted on võibolla kellegi teise öeldud sulle kunagi. No nii, oleme nüüd saanud episoodiga ühele poole. Ma en ise meeletud rahule. Me tegime isegi nagu mini-teraapiaseansi siin koha peal ja nagu ma tegelikult autos mainisin, või ma ega ma enam ei mäleta, kas ma mainisin, aga ma lähen reaalselt täna õhtul koju ja hakkan uuesti mõtteid ja tundeid välja kirjutama, sest ma pole seda nii ammu teinud ja ka minul endal oli väga vaja seda tänast vestlust. Ja ma saan kiitada, et see ei ole varem kuskil podcastis ja kuskil rääkimas käinud, millised on tunded, kuidas läks? Väga hästi ja tõepoolest see on minu esimene podcast. Ma olen väga tänulik sulle, et sa tulid, et sa mind üles leidsid. Ja mul oli sinuga väga tore vestlus. Suur, see on hea meel. Suur aitäh ja mul on hea meel, et ma jõuan läbi sinu võibolla paljude inimesteni. Ja sellest tulenevalt mul on ka selline tore pakkumine võibolla mõnele sinu kuulajale sobiks hästi, kes on just sellises raskes kohas ja tunneb, et vajab abi, aga pole mingil põhjusel seda saanud veel teha ja võibolla kõnetas see podcast, et ma pakuksin siis ühele sinu kuulajale välja 3 korda tunniajas teraapiat, et selle 3 sessiooniga või seansiga me võiksime tegelikult tuua päris suure muutuse mõne inimese ellu. Absoluutselt. Nii et see oleks minu tänase päeva sõbralik pakkumine. Jaa, kõikelele siis see teema huvitav tundub või tundub asi, mida praegusel hetkel ellu vaja on, siis Instagramis stories seal comment boxis, kuhu tavaliselt saate kõik tagasi te panna, kommenteerige sinna märksõna elu jaatus, siis ma tean, et teil on soov osaleda ja kogu lisainfo selle kohta, millal võit ja loosime, panen ka kõik Instagramin, et seal hoidke kindlasti silm peal. Ja ma pean sind ka täna, Annel, et sa tulid meiga rääkima. Mul on nii hea meel, et ma suutsin ka enda eelarvamusi seoses teraapiaga tegelikult murda ja ma soovitan kõigil, kellele see teema tundub huvi pakkuvat ka seda podcasti kuulata, sest mul on tunne, et selle tunni ajaga me katsime nagu nii palju maad ja samal on antsime ka väga palju praktilisi nõuandeid, kuidas see reaalselt igapäevaselt need mingid õpetused enda kasuks tööle panna. Ja kuidas orienteeruda oma sisemaailmas ja läbi selle, kuidas saada paremini hakkama ka siis selle välismaailmaga. Jaa, hästi öeldud. Tere! Ma lihtsalt pean oma emotsioone veel jagama. Esiteks, ma jätsin enne salvestust endale kevad lille küpsise karbi viimased küpsised ja ma pean ütlema nii hea need praegu süüa. Ma lihtsalt tahtsin nagu veel korra öelda, ma en episoodiga nii rahule. Mul oli tunne, et nagu kui me seal seda outrot vist tegime, ma olin nii nagu selles sees, ma nagu üritsin prosessida seda. Mul on nüüd poole tunnine koju sõitmise nagu ideaalne, siin ma saangi kõik läbi mõelda ja soovitan seda tegelikult kuulata ka kõigil, kes võib olla on nagu mingi ei, et see pole minu teema või see ei tundu huvitav. Andke sellele võimalus ikkagi, sest ka mina olin skeptiline. Ja ma ütlen ausalt, et nagu mu arvamus selle koha pealt ikkagi shiftis ja nüüd on nagu mingid uued mõtted või tunded ja ma ei oska seletada, ühesõnaga hea on olla. Tavaliselt ma pühapäevast teie vlogi, täna me seda teeme, et anda teile minu päris emotsioonid minu kõige ausamas vlogis. Need jah, näeme kodus. Ma jõudsin koju ja mul on nii kahe, et ma nagu otse oma emotsiooni ei vlogind, sest see oli nii naljakas, kuna ma arvast unustasin hommikul panna ülesse video. Meie podcasti episood läheb automaatselt 10 ülesse ja siis Spotify läheb umbes pargem minta, et ärast ülesse saada ja siis tavaliselt märkan koos sellega ja muud kui jälgin esimese poole tunni jooksul, millal see on üleval, et panna paralleelselt ka oma video ülesse ja ma reaalist jõuan kell 4 koju ja sen arvan, et ma ei pannud videot ülesse.
Nii et see juhtus. Mingil põhjusel ma olen ikka nii väsind, kuigi ma magasin öösel, mis arvatavasti räägib mulle seda, et tänane salvestus, ta oli ilmselgelt rohkem kui salvestus. Me põhimõtteliselt tegime nagu free therapy sessioni enne seda salvestust. Ma arvan, et seda infot, seda kõik oli nii palju ja ma, nagu see võttis minult nii palju energiat, mingi mõelda ja pingutada, ma ei tea mida, ja ma olen nüüd lihtsalt sõike tunne, ma kukkun surnuna maha. Seda ikkagi füüsilises mõttes, mis on hea. Mul ei ole mentaalselt seda suurt paksu pilve, mida mul varem oli. Ja tegelikult need tehnikad, millest me ka podcastis rääkisime, need ma arvan, et väga aitasid. See on ainakas, et tavaliselt ma siin kohal vlogi alati cutin. Teen alati oma pühapäeva rituaali off camera. Siis ma mõtlesin, et äkki ma veidi näitan teile. Ma olen sauna ja saunas käimine on minu jaoks nagu iganädal see full reset lihtsalt ja mul ongi tunne, et ma viimastel nädalatel ei ole oma seda pühapäeva rituaali ette võtnud. Ma ei istu rahulikult maha, ei vaata, mis nagu see nädal hästi läks, mis järgmine nädal ees on. Ma olen nagu selle osa skippinud ja see annab täiega tunda ja mul on tunne, et igal inimesel see rituaal, mis neil aitab nagu elurütmis hoida on erinev, aga ma täiega soovitan teil üle mõelda, kas te olete enda oma ikkagi teinud, sest ma ei suuda praegu füüsiliselt, ma ei suuda püsti tõustada kotsuda. Ma nägin, ma haigut arvasti iga sekundi järel. Nii et teeme kiirelt veidikene matemaatikat. Teeme asjad võtmise uuesti. Oh my god, kas see nagu ausu loog, kas ma nüüd peaksin nagu jätma selle osaga peale, kuidas ma tegelikult tõssin asjad välja ja nüüd ma teen nagu artsy montaaži sellest, kuidas ma need välja võtan. Ma tunnen, et ma muidu võin vihata matemaatikat, aga mingitel hetkedel, kui mul on matemaatika kodutöö, siis suur pluss on see, et vähemalt seal ma enam vähem tean täpselt, mis ma tegema pean ja ma saan lihtsalt vaikselt nokitseda ja praegu tuleb ta täpselt sellisel õigel ajal. Kiire update koristamiseni ma reaalselt kunagi ei jõudnudki, sest matemaatika võttis üllatavalt kaua aega ja vahepeal sai saun valmis, kui te minu outfitis seda juba ei mõista. Katime nüüd phone montaaži sellest, kuidas meie mini sauna rituaal välja näeb. Ma ei tea näest, miks ma tegin saunarituaalist nii suur osa selles vlogis, sest nagu mida sa räägid saunas käimise kohta. Absoluutselt iga näomask, mida ma vähegi võiks omada mul otsas. Fun fact, ma ei käi sauna, nagu ma käin alati saunas ühe korra, ma käin, ma pesen, ma tulen välja. Andke teada Instagramis, kui mitu korda te nagu ühe saunas käigu jooksul saunas käite, sest mina sain teada hiljuti, et paljud pered käivad nagu korduvalt saunas. Nagu sa käid saunas, tuled välja, sa käid saunas, tuled välja. Kaua sa viitsid, ma saan mingi südame raban, see nii palju saunas käes. Üks kord pesema, välja, magama, ei suuda ära oodata. Unussime Lauraga vaadata, kas on vabuid juurde panna ja nüüd kustus ära ja nüüd me peame veel 15 minutit ootama, et uuesti kuumaks läheks. Me oleme nüüd jõudnud õhtuga voodisse. Ma olen kaamera ära pannud, nii et lõpp tuleb telefonist. Aga jaa, ma isegi ei tea, mida selle nii-öelda kõige ausama vlogi lõpetuseks öelda. Alustame kogu seda nädalat homme uuesti. Mul oli väga värskendav teiega sellist formaati teha, et ma leige nagu räägin ausalt kõiki mõtteid, mis mul pähe tulevad, neid, mida ma ka tavast teiega. Nii tantke teada, kuidas teile meeldis. Ja näeme teiega juba järgmisel nädalal uue videoga. Olge tublid, pidage vastu. Journalige, tegelege oma vaimse tervisega. Kui te veri ole, siis mingi kuulake selle nädal episoodis. On 100% väärt seda. Ja nagu ka ma näitud, seal on ka palju praktilisi tippe, mille pärast ma soovitan kuulata. Ja näeme teiega juba järgmisel pühapäeval. Tšau!